kas ja millistel tingimustel võib haridusliku erivajadusega last , kelle kodukeel on näiteks vene keel , õpetada uuest õppeaastast edasi jätkuvalt vene keeles ? kas seda võib teha üksnes koolivälise nõustamismeeskonna soovitusel või saab selle otsuse langetada ka kool ? sellele ja mitmetele teistele küsimustele , mis puudutavad HEV laste õpet eestikeelsele õppele üleminekutingimustes , ootavad vastuseid mitmed lasteaiad , koolid ja ka lapsevanemad niisiis saatis Tallinna Haridusamet sel nädalal Haridusministeeriumile välja järjekordse Hevlaste edasist õpet puudutava selgitustaotluse . Neid muresid on väga palju , alates logopeedilise abi kättesaadavusest ja lõpetades hariduskorralduslike küsimustega . me oleme valmis ka kaasa mõtlema nende probleemide lahendamisel , aga selleks peab ministeerium samuti näitama nende soovi , siis koostööd teha selles valdkonnas . praeguse seisuga HEV laste vanemad , kes on kooli välisõnõustamismeeskonna ehk rajaleidja poole pöördunud , on saanud infot , et õppekeele osas otsuseid ei tehta enne esimest septembrit . õppeasutustel on aga tarvis alustada ettevalmistuste ja personali planeerimisega enne õppeaasta algust .